Asesór sira ne'ebé servisu iha Palásiu Prezidensiál la iha direitu simu saláriu désimu terseiru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, hafoin remata serimónia entrega prémiu Direitus Umanus ba manán-na'in sira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, iha kuarta-feira ne'e. Xefe Estadu hateten, asesór iha Palásiu Prezidensiál la iha direitu ba saláriu désimu terseiru, enkuantu ba funsionáriu kazuais sira ne'e kompeténsia governu nian. Não, ha'u ba tuir lei. Se tanba asesór sira la'ós konsideradu funsionáriu. Por ezemplu, sé mak funsionáriu labele simu désimu terseiru mês, ne'e klaru, sira bele, mas labele simu dala rua. Nu'udar asesór i nu'udar funsionáriu. Portantu, ne'e ha'u sei haree didi'ak, governu tenke haree. Tanba dala ruma halo sala, ema ne'e simu iha nia servisu rasik, ne'e, fatin seluk, simu désimu terseiru mês nu'udar be funsionáriu ka polísia ka militár ka seja. I depois servisu tan iha ne'ebé-ne'ebé mós simu. Ne'e ida, tenke haree ida-ne'e. Ke hotu-hotu iha direitu, sin, iha direitu ba désimu terseiru. Agora, asesór sira be manán osan boot ne'e, ha'u la hatene se iha direitu ka lae. Sira be, tanba prinsípiu be désimu terseiru mês ne'e, atu ajuda família sira kiak servisu Estadu ne'e. Se ó asesór manán 4000 ka 3000 dólares, ne'e ó la kiak. Prezidente da Repúblika manán 4000 e tal. Portantu, mas ne'e kritéria husi ba governu, ha'u lakohi mete ba ida-ne'e, ha'u-nia komentáriu. Buat be governu halo, ha'u tuir de'it. Entaun, iha Prezidénsia Repúblika ne'e sei la implementa saláriu désimu terseiru ba iha funsionáriu kazuais no mós asesór sira iha Prezidénsia? La, la, ha'u la hatete ida-ne'e. Ha'u hatete, ha'u hein governu nia desizaun. Maibé sira be iha ne'e bele kazuál, bele, maibé koitadu, manán ki'ik, manán osan ki'ik, ha'u haree, mezmu ke governu hatete lei la kobre, ha'u sei haree oinsá Prezidénsia rasik bele fó apoiu ba sira. Tanba sira kazuál, ema manán ki'ik, iha família. Tanba sá mak funsionáriu sira normál, kontratadu ka funsionáriu permanente, iha direitu, tanba kiak, entaun sira seluk, ha'u sei haree. Obrigadu. Tanba ne'e, nia parte sei haree ba asesór, inklui funsionáriu sira, atu labele simu saláriu désimu terseiru dupla. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.